Gott kvöld og verið velkomin í Ísland í gær. Hann stefnir að því að útskrifast af kokkabraut úr FSU, en Daníel Jón fjölhæfur einstaklingur og lýsa vinir og vandamenns hans honum sem skapstóru myndalegu kvennagöllu. Við í Ísland í gær fórum og tókum saman nærmynd af Daníeli. Daníel hérna bráðmyndalegur. Fjallmyndalegur náungi. Svolítið tannlaus. Ósköp ljúfur. Daníel mjög hress náungi. Kátur og skemmtilegur strákur. En ég með stórt skap sem að stundum þvælist pínlítið fyrir honum. Snar sérstakur í skapi. Hann getur verið mjög fljótur upp í skapinu. Hann mjög barngóður. Krakkar hænast mjög á honum. Hann hefur enga samvisku. Mikið kvennagull. Með kellingar á heilum. Daníel fæddur þann 18. apríl 1995. Hann sonur þeirra Lindu Þorsteinsdóttur og Ómar Sigurðssonar. Daníel hefur alla tíð búið á Hellu og ólst hann upp þar ásamt 3 systkinum. Já, þegar Daníel var lítill, hann var náttúrulega mjög glaður og kátur strákur. Hann var alltaf svona hlæjandi og trallandi og það þurfti mjög lítið til að græta hann. Hann fór mjög auðveldlega að gráta við það sem hann var hræddur. Rosalega hræddur við jólasveina. Og við vorum eins og jólaballi og vorum að dansa kringu jólatréð þegar jólasveinninn kom. Og hann bara upp hálsinn á mömmu sinni og skældi alveg ógurlega og vildi ekki fyrir nokkur móti tala við það. Fórum á Selfoss á ball. Við vorum tiltölulega nýbyrjaðir að lyfta okkur almennilega upp. Svo einhvers vegar var ég á undan honum inn í bíl og áður en hann komst inn í bíl þá var hann stoppaður af stelpu sem hann svo sá aldrei. Hún kom aftan að hann og reif svona snyrtilega í öxlinn á honum, snér honum við og svoleiðis bónaði tennur og jaxla og alveg kvöldmatinn síðan í bara fyrradag. En bara til að komast að því að þetta var Daníel og ekki ég, hann ætlaði að fyrir sleikum mig. Þegar við vorum í Danmörku 2010 eða eitthvað með fótboltanum, þá sem sagt stálu 4 strákar í liðinu klámblaði og sem sagt fórum með það upp á hótelherbyggi og síðan fóru einn í einu inn á klósett og notaði klámblaði. Daníel þótt á sínum tíma mikið efni í fótboltanum og byrjaði hann sinn glæsta feril ungur að árum. Já, Daníel og fótbolti. Daníel byrjaði held ég í 5. flokki í fótbolta. Ég hef ekki hugmynd hvernig hann byrjaði. Hann var yfirleitt bara svona feiti krakkinn á hliðarlínunni. Í 7. bekk þá gaf hann alltaf að gerast fótboltamaður og fór að æfa með KFR. Og en svona tímapunkti þá vildi hann alls ekki verið í KFR. Það var ekki nógu svona töff eða eitthvað og á Selfoss skildi hann fara. En það var hann kannski ekki alltaf hægt að keyra peyjan hérna á milli og það voru ekki komið strætó. En hann bara tók sér til og fór bara stundum á puttunum. Hann var með þann mikinn áhuga. Já, hann var mjög góður, ég efast ekkert við það. En einhvern veginn þá þetta meira orðið svona old boys fótbolt í dag. Ég spila með hann með Bamboleo og hann svona 50-50 leikmaður 50% eru gífurleg tækni, góða snertingar, jafnfættur, útsjónarsemi, en svo vegur hann upp á móti að hann sennilega einhver minnsti íþróttamaður sem ég hef kynnst. Hann hleypur mjög hægt, hann lappar, hann getur ekki hoppað, hann nennir ekki að hlaupa í vörn. Hann alltaf verið með svona sterkur og stór náungi, fínn í vörn, mjög góður í vörn, og hann lítur mjög stórt á sjálfan sig. Hann flottur náungi, svolítið hægur, en annars bara mjög góður fótboltamaður. Þannig að ég myndi segja af 5 stjörnum þá sem gefa hann bara 3,5. Honum Daníel margt til listanna lagt og glamrar hann af og til á gítarinn, en afi hans Siggi Skúla smitaði hann af þeirri dellu. Já,
Daniel hefur alltaf haft mjög mikil áhuga á tónlist. Hann bara var pínu lítið þegar hann var alltaf að spila í borðin og búið til trommuljóð. En ég held að Avas hafi nú verið aðal fyrirmyndi með gítari. Avas gítarleikari. Og hann var mjög ungur þegar hann fór að tala að hann vildi læra gítar. Og hann byrjaði að læra í tónlistaskóla hérna á Hellu. Og það var svona klassísk kennsla. Það fannst honum ekki mjög skemmtilegt. Og hann nefndi því ekki. Hann vildi bara læra lög og geta spila strax. Þannig að hann hætti í skólanum hérna og fór til Hvolsvöll, enn og aftur á Hvolsvöll, í gítarnám þar og var þar í 2 ár. En þá sagði kennarinn að hann gæti ekki kennt honum meir. Hann kynni alveg meir en hann sjálfur. Hann þarf eiginlega bara að hlusta og þá getur hann spilað. Og með rosalega mikið tónlistæra. Hann er náttúrulega rosalega góður gítarleikari. Ég fer ekki ofan af því. Hann á eftir að ná langt í því ef hann vill. Og hann spilar stundum heilu kvöldin og notar tónlistina svona sér svolítið til bara dærastyttingar og mikið áhugamál. Og ég held að hann ætti að rækta það meira. Hann er rosa flottur gítarleikari. Við höfum spilað mjög oft saman, eða alltaf saman. Ég spilaði aldrei nema með Daniel. Hann er mjög flinkur, hann er mjög snöggur að ná upp lögum. Hann getur sungið en hann vill ekki kunna það. Hann á einn vin sem er mjög laglaus og hann vill svolítið vera eins og hann, þannig að hann segist vera laglaus. En hann verður stundum stressaður þegar að spila. En annars hann, þetta er bara... Daniel er ekki góður söngvari, en hann heldur það. Hann kann 1 lag held ég á píanó. Shine bright like a diamond. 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 In a beautiful sea, I just to be happy. Hann er mjög góður á gítar, hann má það. Það er sennilega hans helsti hæfileiki, hann er góður á gítar. Daniel stundar nú nám við Fjölbrautaskóla Suðurlands og stefnir hann að því að útskrifast í vor af kokkabrautinni þar. Já, með kokkabrautina. Daniel var ofta að tala þetta þegar hann var yngri, hann ætlaði að vera kokkur, eins og Rabbi, bróðir minn. Og hann hefur alltaf haft svona mikinn áhuga á mat. Og þegar hann var yngri var hann mjög mikið í eldhúsinu að vesenast. En í seinni tíð, svona þegar hann var kynþroska, þá allt í einu datt sá áhugi niður. En ég er mjög glöð að hann alltaf að fara í kokkinn og ég held að það sé bara búið að blunda í hann alltaf lengi. Ég held að það verði mjög góður kokkur. Það náttúrulega veit það enginn. Þetta kom svolítið eins og þrumur heilskir í lofti. En hann náttúrulega þannig fæddur að fötin honum hægt að vaksa þegar hann kláraði 7. bekkinn og þeir hafa haldist svona alla tíð, þannig að þetta á mjög vel við til þess að skera hann slíkt. En hann hefur stundum eldað fyrir hann pasta og ég bara ekki hugmynd á hverju hann var kokkur, en ég vona bara að verði það. Satt best að segja, veit ég ekki alveg af hverju þetta kom til, en ég held að eina ástæðin sé bara hann elskar mat. Hann hefur alltaf elskað mat og alltaf verið pínu svona chubby, eins og maður segir, eða feitur. Hann er góður að elda, hann má eiga það. Það voru Ísland í gær, ekki lengra sinni. Þangað til næst, verið sæl.